Uschi hoaßt sein Alden, dass er des Festl zun Jahrtag vun ener Hoochzeit absagt. Des macht er aa glei, aber iwwer des werd er streitert mit em Gregor. Un der haut em a mordstrumm Fotzen owa. Vun derer kriegt er ganz sakrisch Schädelweh un muss zum Dokter gehn, un der findt außer, dass er en Krebs im Hirn hat. Der sollt in 4 Wochen außergschnien wern, un bis dahin haust der Hubert widder daheim bei seiner Alden. An Joschi lauft e Biberl zu un des bringt er in Stumm eini. Wie's nachher verschwunden is, moant er, der Hund hätt's gfressen, aber dabei hat's Tina schon zum Hummerl bracht ghat. Beim Rolli haust jetzt für e Jahr e Pflegkind aus Preißen. Die geht bei Berghofer aufs Gymnasi un is e rechter Stadi un leint erscht auf, wie's in der Kuche für alle vegan kochen kann. D'Leni macht für en Gregor e Gmiessafterl, aber der findt des so greislich, dass er's in Ausguss einilart. Des fliegt auf, aber nachher stellt sich außer, dass die Habernmilli in den Safterl schon der Feid gwen is. E Hen vun der Erika verlauft sich zum Vogelhof un des Bärli fangt e hoaße Liebschaft mit ihrer an, bis nachher schließlich widder zruckbracht werd.